Inter tabulas pictas quae isce diebus in museo exhibentur est haec quae evocat fabulam de Diana et Callisto. Quae fabula, potius quam passionem, videtur mihi commiserationem et legentium et spectantium movere, nam non agitur de amore pio, sed de iniquitate libidinis, huc nunc videbimus. Callisto erat filia regis Arcadiae, atque propter studium venandi se ad Dianam applicuit, atque fuit a dea unice dilecta, propter naturam castam quae erat utrique consimilis. Eam fecit Diana principem comitum, atque eam iussit ut promissa et foedera virginitatis servaret. Et servasset, ait poeta inique atque contra ius, servasset nisi formosa esset, nam cabit mortales sed habet crimen a Iove. Callisto enim, etiam si extra culpam fuit, non valuit eam a se abigere, atque suspicionem criminis semper secum habebit. Et idem patitur Callisto, quod multae feminae in decursu saeculorum passae sunt, quod etiam si innocentes fuerunt, illam suspicionem criminis secum habuerunt. Iuppiter enim, effigiem Dianae simulatus, puellam venantem persecutus est atque eam amotam a conspectu ceterarum vitiabit atque compressit. Puella timebat ne Dianae suum casum enarraret, sed id quod in ventre habebat, quod secum ferebat, diu celare non potuit. Et hoc est prorsus quod haec scaena narrat. Chorus Dianae mille feras iam venatus ad lucum nigrum venit, in quo erat fons aquae gelidae. Ibi iubit corpora lavare, et iam omnes nymphae et comites Dianae velamina et vestimenta ponebant, sed misera Callisto haesitabatur, commorabatur. Tandem exuit tunicas, atque prodita est a tumore ventri. Tunc Diana exarsit, eam periuram appellabit, atque iussit ut coetus illos virgineos desereret, ne aquas castas pollueret. Ergo illa puella Callisto, quae invito pectore Iovem passa erat, bis iam poenas tribuit, nam primum habuit poenam ipsius stupri, et deinde quoque habuit poenam solitudinis, nam relicta est a comitibus suis. Sed erit quoque tertia punitio, qua de causa loquebamur de commiseratione, nam Iuno irata atque laesa indignata est, puellam paelicem atque adulteram appellat, atque eam in speciem ursae commutat. Et iam Iuppiter postremo miseratus fatum infelix puellae, eam ad domos superas rapit, atque figiem ursae stellis figuratam eam in caelo constituit atque stellam septentrionis creabit, ut puellam ita commemoraret.